Hello my people, welcome to my page. Now we don enter kitchen again o. Today I dey make wetin Igbo people dey call oto. Calabar dey call am ekpang nkukwo. Dem dey use water yam dey do am. Some people dey use cocoyam dey do am o. But me, wetin I dey use today na water yam. Na im be the best to use do am. For me o, everybody with im own. As I go come wash my water yam wella, come carry my blender, blend am. Una see as e dey for hand. As I blend am finish, I come spread am for my tray, come add am my seasoning cube, come add am salt to taste, so that when I put am for fire, the inside no go dey tasteless as e dey bite am, make e no be say na only the water dey sweet. As I put all these things finish, I go come join am together, come begin dey mix am. I go mix am o, make sure say all of them don dey mixed very well inside. Some people dey also add onions dey mix am, but na only salt and seasoning cube I add am mix am. So as I finish, I come put my pot for fire with my stockfish. Me, I sabi use stockfish dey cook o. Na anyone wey I see wey dey available, I go use cook. Since wey I just make do with wetin I get for kitchen at that moment, since fish no dey, some people dey use dry fish. So my stockfish now, this moment don done wella. Now I come come back. As e don done like this, make una no vex o, my camera, na the vapour na im block my camera like this, but e go soon clear. As e don done, I come add my seasoning cubes, come add am salt again for the water. That's na salt wey I go use cook am. As I add am finish, me, I dey like blend onions, crayfish and pepper together. I go come begin dey add my blended onions, crayfish and pepper. I go come add all of them inside pot. At this point, you go add am everything wey you wan use cook am, apart from the leaf. Me, I dey add the leaf last. If I also get periwinkle, I go add am last. Now, after the salt, onions, pepper and crayfish, I go come add am finish, come turn am. As I turn am finish, I come add am salt, sorry, I go come add am oil, my red oil. You go make sure say you buy red oil wey get taste wella, wey sweet for mouth. No buy anyhow red oil o. As I add am my red oil finish, I come carry my meat wey I chop small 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 small, come put inside so that I go dey get small small bite when I dey chop am. Anyhow you wan prepare your own, you go do am. This one na my own pattern. As I finish, I come turn am well. As I turn am finish, I come cover am, come come back later when e don dey boil nyafu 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 nyafu. Now na the time to face the main work be this. You go start your molding. No be small o, na here work dey. You go mold o till you go mold that plenty things finish. You no dey do say you go mold am big big, na yourself you dey do. So you go cool down, mold am small small till you go finish. As you mold am finish, you come check the level of the water wey dey am, because you no go quick pour am water too much before you go begin dey put am, make you no pass am. Na this point I come add am my water, come cover am. Later, I go come come back again. Now, e don dey, at least e don dey half done. I come come back again, come add am my scent leaf. As I add am the scent leaf, I see say the scent leaf no plenty. E no plenty for my farm, so na small I fit collect. I come carry dry one wey I dey always dry when e don plenty for farm. I go dry am keep so that I go use am when e no dey. As e dey dry for farm like this, I come use am. As I add am finish, I go come cover am. Later, I go come come back, come check am. You see say the some of them still dey draw, some don done, because na those ones wey you don first, because e dey waste time to mold o, those ones wey you don first mold for down dey first done before the one wey dey up. So wetin I go do na to dey bring am up, make the down one come up, make the one wey dey up for go down. So as I finish, I come see say the water no go done am. I come open am for the four side, add am water, open center, add am water. I no dey use normal spoon dey turn am because the thing sabi burn. So if you use normal spoon, e go burn well well. I dey use my spatula dey turn am so that e no go too burn. As I turn am finish, I come cover am, come come back again. At this point, my food don done. As I turn am, see say e no dey draw again, I go come off my gas, my people. This food no be here. E dey so, when I tell you say e dey sweet, e dey sweet. I go come off my gas, come dish am for my plate. Thank you, my people, for watching. Don't forget to share. Bye.